Na początek piłka nożna i sukces Stomilu Olsztyn. Biało-niebiescy awansowali do pierwszej ligi. 90 minut od pierwszej ligi byli piłkarze Stomilu Olsztyn przed meczem ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Podopieczni Zbigniewa Kaczmarka w przypadku wygranej, bez względu na wyniki innych spotkań, awansowaliby do wyższej klasy rozgrywkowej. Od początku spotkania gospodarze atakowali, a w 17 minucie sztab szkoleniowy i kibiców w stan euforii wprowadził Michał Świderski. Stomil był w pierwszej lidze. Złożyliśmy wszystkie niezbędne dokumenty i czekamy na rozpatrzenie naszych złożonych wniosków. Jest problem ze stadionem, no ale to jest jeszcze do negocjacji z władzami PZPN-u. To jest ogromna duma być kapitanem tego zespołu, bo ci chłopacy, faceci są naprawdę znakomici. Praca z nimi to jest wielka przyjemność, ja dla nich oddam serce. Do końca spotkania więcej bramek nie padło i to biało-niebiescy po 10 latach wracają do pierwszej ligi. Radość w 100% uzasadniona. Pierwsza liga, pierwsza liga! Gratulujemy. Po 10 latach olsztyński Stomil wraca do pierwszej ligi. Piłkarze ze stolicy Warmii i Mazur awans zapewnili sobie na 3 kolejki przed końcem sezonu. Po zwycięstwie nad Świtem Nowy Dwór Mazowiecki 1-0. Złotego gola zdobył Michał Świderski. Ta bramka była na wagę awansu, bo te 3 punkty, które zdobyliśmy, dały nam dzisiaj awans i świętujemy ten awans. Awans zasłużony, chociaż w ostatnich tygodniach okupiony sporą dawką nerwów. To marzenie. Ciążyło na nas od początku, można powiedzieć, tej rundy. Sami ciężko zapracowaliśmy na ten sukces i jesteśmy z niego bardzo dumni. Radość po meczu ze Świtem autentyczna i adekwatna do sukcesu olsztynian. To wygramy! To wygramy! Do końca sezonu Stomilowi pozostały jeszcze 2 mecze. Rywale nie mogą liczyć na taryfę ulgową. W każdym meczu naszym celem jest zwycięstwo. Na pewno szanse dostaną zawodnicy, którzy mniej grali. To jest pewne. Żeby potwierdzić, czy rzeczywiście możemy na nich liczyć w przyszłym sezonie. Najbliższy mecz olsztynianie znów rozegrają na własnym stadionie w sobotę ze Stalą Rzeszów.